Nondaganisa noija kukuuma ekihama. Ninza kukuuma ekihama. Nondaganisa noija kukuuma ekihama. Mazima agarigo twara ekigambo kyangye. Ndi omuheereza wa Ruhanga. Ka nkugambire oku byagyenzire. Ira n'ira, emyaka eyahweire, hakaba hariho mukuru wangye ou naabaire ninzaarwa nawe. Haza mukuru wangye akaba yaabaire naazaara omwana ogu orikureeba Kyojo ogu ou waija nawe. Kwonka hariho ogu omwana ondiijo ogu ondiijo omukuru Kamuhanda. Haza ogwo omwana omukuru Kamuhanda nikyo we tukamutorotoora aha muhanda. Nikyo orikureeba na shwento mukuru wangye yaamwetsire Kamuhanda. Hati ku yaaherize, ogwo omwana nooshusha yaamanya ngu mukuru wangye naabaasa obutaija kumuha ebintu naaza kukura abure kumuheereza ebintu aha bintu ebi aine, abiheereze omwana omuto Kyojo. Mbwenu yaasharamu yaayenda ngu nyowe na mukuru wangye atwite atwiheho abe ariwe yaatsigara omu bintu. Ahabw'okugira ngu we ni mukuru, Aaron niwe mukuru niwe muto? Niwe mukuru, niwe mukuru, we ni mukuru munonga. Otakareebera aho kari nka kagufu kwonka kakuzire kaine emyaka mingi. Eki kya Kyojo n'ekyana kito. Ningira we akateekateeka ngu ahabw'okugira ngu ni mukuru, nibabaasa kwija kumwima ebintu. Yaasharamu yaakwata gye mukuru wangye. Mazima ndikumwereebera akaba ari okwo omu rutookye. Owaabaire amworoire ari omwihire n'aha muhanda n'okuza kumweta Kamuhanda nk'oku naakugambira. Baamukwatira okwo ahansi omu rutookye akaba aineho na munywani we, baamushara amaraka. Ruhanga wangye, ka n'eihano! Mbwenu omushaija ogwo. Hati shi obwo obuteeta pooriisi? Ahabw'enki? Pooriisi? Reka reka reka! Ruhanga wangye! Manya ku baamwitsire. Hati baamanya ngu naanye n'obu ndaabe n'obu ntariho, kwonka baamanya ngu nimbaasa kwija kucondooza. Hati eki baakozire baaronda omubazi baaguteeka omu ky'okunywa barikwenda ngu ngwe eiraro. Kwonka nyowe omu kuteeka omu ky'okunywa nkaba ninza kutaayaayira mukuru wangye, naabagwamu. Waabagwamu waabareeba. Naareeta enyima enyima ow'ekiyungu bakaba nibamanya ngu niinyija kureeta omu maisho naareeta ow'ekiyungu naashanga ariyo naateekamu omubazi. Hati ku yaabaire ariyo naateekamu omubazi. Naasharamu naanye naabeesiza nyowe mbazi tinda bampereza ku orikuza kunywa obushera naabuhindura. Ruhanga ka naakuha eby'embabazi. Obushera naabuhindura tinaabunywa. Tiwaabunywa. Hati kwonka naamanya ngu ku ndaabe ntayorekire ngu naagwa eiraro nabwo nibaza kunyita. Hati eki naakozire nikwo kusharamu nkeegwisa eiraro nkaguma nyegwisize eiraro kwenda ngu bagume nibateekateeka ngu nkagwa eiraro ebi barikukora tinkukora ki. Tinkubimanya, kwonka tihaine eki ntarikukyenga buri kimwe ndiyo ninkirya kandi ndiyo niinyongyera kukwata obujurizi bwa buri kimwe. Mbwenu ndiyo niinyeshereka omu kugwa eiraro kugira ngu omwana wangye ogwo Kyojo abanze akurahirire ahaiguru. Hati eky'okumanyisa niiwe kuba ori omurambwe? Nkabaire ntakiriho. Ensi egi ka egumire. Kwonka batanshanga. Haa tibakukushanga. Hati mbwenu huumura. Reka ngaruke omu iraro ryangye. Hati mbwenu ningira reka nkushabire otuhendere esaara. Reka ngaruke omu iraro ryangye. Webare Yesu ahabw'okuba wakikora. Webare Mukama ori murungi kandi ori omwesigwa. Kamuhanda tari mukuru wangye. Kamuhanda tari mukuru waawe. Reero niwe wenyine owagarukire akaita na taata? Ekyo n'ekishuba, muriyo nimumbiiha. Iwe, iwe, iwe! Otareeta sitaane aha. Kyojo, mwana wangye, Kamuhanda amazima agarigo tari mukuru waawe kandi niwe omwe owaahikisire sho. Ahabw'okuba ningira ngu ku yaareebire ngu oriho, Tikumanya ahagati aho bakateekateeka ngu ku araakurira aha nibabaasa obutaija kugira oku baraamuheereza aha bintu eby'aha. Nikwo kusharamu akaita sho, naanye akandondera obutwa kwenda ngu anyite anyiheho. Kwonka ekyantambire nyowe nkareka kumureeba, obutwa nka obutwa nkamureeba arikwenda ngu bariyo nibabuteereza ngu babuhe nyowe. Nkamanya ngu ku ndaabe nteegwisize eiraro ku bandeeteire eky'okunywa, nkamanya nti ku ndaabe nteegwisize eiraro ku ba okurugiirira oku baabaire bandeeteire obutwa, Naagumaho nabwo nibaza kuronda abantu bantangire omu muhanda banyite. Naanye naasharamu kwegwisa eiraro kugira ngu at least bagume nibandeebera omu kintu ekyo, bandeebere aho nk'omu gw'eiraro kugira ngu batanyita. Kwonka Kamuhanda tari mukuru waawe, takuzaarwa naiwe. Kamuhanda? Tikikubaasika. Kamuhanda tari mukuru waawe? Tikikubaasika. Nkaakimanya nta ngu Kamuhanda niwe yaitsire taata kandi niwe yaananda kunyita eshaaha egi? Hati Kyojo, Kyojo, nyowe obu obaire nondeeba ngwire eiraro, tikugira ngu mbaire ndyegwisize ku naarugwire naatoorerayo nainga naagira ki, kureka mbaire nindundaana obujurizi bwona. Mbaire ningyezaho kurundaana obujurizi ndikurukodinga n'esimu yangye egi. Noijuka eizooba rimwe obu oija okanshanga omu mbuga ndikukwata Kamuhanda ngu mwihe esimu yangye omu nshaho agiremeire nangwa akanteera emigyere, okagyezaho okaba ari iwe waamunkwatira okamunkyekakyekingira nkamwiha esimu yangye omu nshaho? Naabwijuka. Hati obwe nibwo naamuteereire, naabaire mutairemu esimu egyo ndikumurukodinga arikugamba na n'abatemu abu yaakozeise kwita sho. Kabingo. Yes, Kabingo. Kandi shonto shonto. Yes Kabingo. Origye origye. Haza nanyowe ndi tinyine shonga mazima. Balance. Ka balance ninza kukakuhereza hurira ogumire. Hey. Mm. Ngu omurimo gwangye ka waagunkoriire gye, nyowe tinkubanja tihaine eki nkyabanja. Ee ekya muzeeyi, muzeeyi okamwita, okamwita ogwo twamwita yaarugaho. Ee, ee tukamwita yaarugaho hati so ninza kukuheereza balance yaawe kureka ninka ahabw'okugira ngu kandi shwente we akarema tukamuteeraho tukagyezaho kumuheereza obutwa ngu akaafa, tiyaafa just yaagwa eiraro. Kwonka ogwo takutwerarikiriza ahakuba tihaine eki arikumanya weena ari aho n'empugye. Huumura amazima balance ninza kugikuheereza gye. Yes. Kare kare. Kandi hati Kamuhanda nofa kina Kwonka shi yakintagyara omu nshaho? Nikyo kuba kiri omu nshaho yangye. Byona mbiine aha simu egi Joshua. Obujurizi mbwine. Kandi niiwe wenka kumanya ngu Kamuhanda amanyire ngu ku oraagumeho okaareebire waakura, yaamanya ngu naiwe noobaasa kwija kumuteganisa kwenda ngu obundi. Mubagane aha bintu ebi. Omururu na n'eitima ningira n'obutenda n'obutamanya. Yahagyezaho kwenda ngu na kakye aku obaire no ku mwakubagaine kakye aku waakutwireho, nako ninteekateeka yaayenda ngu nako akakuremese abe ari we yaakatwara wenka. Nikyo yaarugiire aha akakwata akaboyi, akagyenda na kaboyi, akagyenda na kaboyi, bakaza ow'omutemu ogu, ogu omushaija ogu ogu Kadingo. Bakaza owa Kadingo, bakatensa na Kadingo, akashashura Kadingo sente, nangwa Kadingo wenyine akaba nakimubanja na balance ei yaitiire sho. Iwe ebyo byona okabimanya ota? Kyojo. So hati ekiri aha meeza. Ekiri aha meeza. Nooringuriza ki? Ekiri aha meeza. Ekikuru soma ti. Niinyenda munyitire kyojo. Ori serious ngu oriyo nooba? Kandi hati ka nyowe nangye nsigire emanzi ka waatandika kutetema. Gira ngu nonda kwitira ekyozo kwonka tutakwitira kyozo. Tiwagira ngu mission zoona noozibaasa iwe? Ti zoona, waakikwatamu kubi. Haza mbwenu iwe mission ogume omanye ebintu ngu waabitangira noobihendera. Nyowe nyowe okureeba aha misho ti eky'okundeebaho tikyo ndi, nyowe aha mutima ndi ondiijo muntu. Ninki Waanoma ninki tokubaasa diira egi iwe. ninkimanya Niiwe oraafe. ninki eh? Niiwe oraafe iwe iwe. Diiru zangye ezi ez'okureeba waagira ngu nooyenda kuzi tokwenda kuzizamu? Aa mazima zo tinkwenda kuzizamu. Hati mbwenu niiwe oraafe. Niiwe oraafe otakwenda otakwenda kukora ogwo murimo niiwe oraafe. Kwonka niiwe n'owagaba. Ahakuba wa waakimanya obwo waakimanya etakiri ogu muringo ogundi ogu oraahoneremu. Mbwenu ka nkubuuze, aha kyaro abantu boona abariho ahabw'enki waatoorana nyowe? Tokureba n'owagaba noonda kuunyita? Ahabwaki wa tiiwe wangye ngu iwe ori kafura aha diiru? Zoona ni diiru ezirimu nk'obumere, nk'akasente, kwonka izo apaana. Reero akamere nikakugyenda, iwe waaba waamanyiriire egyo emere. Noza kumpurikiza oine kugikora waaba otakubaasa niiwe oraafe. Kwonka shi ebi byona bikiri aho, hati waaza kutuheereza zingahi? Kasente ninkabaheereza karungi munonga. Nka zingahi? Noyenda zingahi? Miriyoni ezo. Aa miriyoni mina niiwe sente nyingi. Kandi noijuka ninkubanja n'ez'enyima tokazimpaire. Reero twahikiriza. Emitwaro ataano n'esente nkye. Twahikiriza obwe. Ii, Nituza kukikora, ninza kukuha miriyoni ezo. Reero ningira nti twahikiriza obwe kandi maawe. Nituza kukuha miriyoni ibiri, ninza kukuha miriyoni ibiri. Nangwa nyowe zente tikikuru kwonka hati tinahikiriza ninga bimwe. Miriyoni ina n'ekicweka, obare n'emitwaro yangye ataano ey'enyima ei otakampiire. Nshariraho niiwe nooma ebiro ebi emirimo yangye terikugyenda gye. Ni diiro egi. Ezi esente ndeebe esente nkye. Iwe n'enki ka noogamba orunyanyindo oriyo noogambira Waareeba naagamba ki? Noohwigima ki? Yikiriza. Kwonka naikiriza kwonka ngu niwe araabe aze ngu ize enyima. Noija enyima ahabwaki? Kandi shi oija kuronda ki aha? Aa, imuka irooko. Imuka ogyende. Imuka otahe. Imuka. Imuka. Mundeke. Noogyenda okuratira buri buri hamwe ahakunaka. Imuka otahe. Mbwenu kuruga hati okimanye ngu Kamuhanda niwe yaakozire orukwe rw'okwita sho arikukozesa omutemo ogu Kadingo kandi na hati niwe yaagaruka akakora orukwe oru yaaba akozire kugira ngu baitiirwe nabwo arikugaruka akakozesa omutemo ogu na Kaboyi. N'ekintu kibi munonga. N'ekintu ky'enaku. N'ekintu ky'okushaasha. Kasha ti pasita, nikiija kita kushanga ngu niiwe ori omwe aha batemu abo? Mbwenu Kyojo naabugana Kaboyi omu muhanda arikwirukanga. Ku mubugana niwe yaaba ajwaire emyenda egyo ei njwaire. Kwonka we yaatakwenda kuza omu rukwe nirwo rwenyini oba aine okwihika akatiina. Hati abeiha ogu ngu reka aze kusheesha, airukanga kurugirira Kaboyi oku yaanangambira. Ekikworeka Kaboyi Niwe ya niwe yaayine ogu. Niwe yaaba aine ogu. Hati ku amubiha ngu kaaze kusheesha, ahabw'obwoba Kaboyi ayirukanga. Hati niho naamubuganganira nkahi? Omu muhanda. Ku mubugangana, ku mubugana, yaaheza kuntebeza byona oku byaba biri, hati nsharamu ngira nti reka njware emyenda ei yaaba ajwaire yenyini, ngaruke ow'ogu mutemu kadingo, ngaruke omu iziina rya Kaboyi, kandi njwaire nka Kaboyi. Ogyende nka Kaboyi. Ee, naija kumanya nti Kaboyi niwe yaakora ki? Yaagaruka. Hati aho niho twagyera omu puroguraamu egi kugira nti mbaase kukutaasa eki ekintu ekya nikyenda kubaho. Mbwenu ebintu nikwo ku byaba biri bityo. Mbwenu ogu ni Ruhanga niwe yaayamba. Mazima agarugo oine Ruhanga waawe Kyojo, oine Ruhanga waawe. Kwonka ekya Kamuhanda nikyo ntakiikiriize. Kaboyi, Obujurizi naakugira ngu obujurizi mbwine aha. Obujurizi obu yaabaire naayita sho mbwine aha simu egyo. Na n'obujurizi obu baabaire nibakora orukwe rwona puroguraamu y'okukwita barikutensa n'esente byona nabyo rikodingi ngiine aha simu aha. Byona mbiine aha. Obutambi bwombi bubiri mbwine aha. Bwona obujurizi mbwine aha. Ku naahikireho bandeeba, ahabw'okugira kurugiirira oku baabaire nibandeeba nk'omugwiraro, baagyezaho kumbinga n'okunteera ebinyaatsi n'okugira ki, kwonka nyowe eki naabaire niinyenda nkaba naaherize kukitunga. Shasha ati iwe baakwiha nkahi bakukwirusa nibo ka niiwe baija bairukise baakwiha. Kyojo, mpurikiza. Nyowe kurugiirira ku naaherize kumanya nti hariho orukwe rw'okwenda kukwita, kandi ndikumanya ngu naiwe omwana wangye ou naatsigaize, n'obu ndaabe ndi sente ahabw'okuba naiwe mwana wangye ou naatsigaize, naagyezaho munonga kucondooza n'okufayo munonga kuhitsya obu ahabw'oku kuriya nkahurira ku bakagamba ahu baraakwitire naamanya buri kimwe. So ngyerizeho munonga hati n'eizooba ku naija nahikayo ku mbareeba nabehisaho mbanza nabakoma emiguha yobu warabaho bo babakugweriire barikwenda ngu ku oratandike nohika hariya ahansi aha akabira niho baba bari bahike nibakuteera barikukutemagura omuhoro baaba baine enyondo n'omuhoro, omwe akuteme ondiijo akuteere enyondo y'omutwe kihweremu aho. Aho niho naanye naarondera omuguha nkabakoma amaguru goona, nkabakomera aha kiti batampuriire. Ku naaheza kubakoma, iwe ku waija, hati ku baakureeba eshaaha ei baabaire nibaza kwirukiraho kwija kukuhika, Niho baashanga bakomire, kandi ebiitiso byabo, omuhoro n'enyondo, naanaaherize kubyihaho mbikwaitse. Hati ku baaheza kukureeba bati bakuza kwirukanga, bashanga bakomire beeteera ahansi. Ku baayeteera ahansi bukuru oriyo nooyeyongyerayo orikutambura orikugyenda, hataine eki orikumanya. Bambi ori omuntu ori omu nsi otakumanya ekiriyo nikiza kukubaho eshaaha ezo. Baagwa ahansi, ku baaza kuhinduka kugira ngu baronde omuhoro bashare ekiguha, na n'enyondo kugira ngu bakukurate bakwirukize, bashanga ari enye mbiine. Hati okwirukanga kwona baaba nibanyirukanza barikwegyezaho kugira ngu banyiheho ebwitiso babaase kukwita. Nikyo naanye naanyeneire ebyo, nikyo naayirukira nikugyezaho kumanya ngu naatoora ahandi nibabaasa kubinyihaho bagaruke kunu bakwite. Nkairukanga ndikugira nti ka nkutoore kunu ahu waaba ori obundi ku waakuba oriho tukaagira oku twayeyamba. Kamuhanda. Kamuhanda.